Bari musoo fele de, miŋ ye a loŋ ko a be jarabi baa kono a la futuwo kono. Bari a bee datita waatoo miŋ na, wo le mu a ko a la sunkutuyaa waatoo. Ɲiŋ baari musoo ye miŋ fo wo le mu a la sunkutuyaa tumoo, a keta sunkutoolu kono kandaa le ti, miŋ ye a loŋ ko hani de a la sali waatoolu faŋo ka i londi faŋo keta a bulu problème ti, a buka bayi halamaalu faŋolu duŋ. A be wo le to, a ka siiboolu soto a buka minnu fahaamuyaa. Bari luŋo doo a naata bula motoo la, a be taama siloo kaŋ. Driver ɲiŋ be kawandoo play kaŋ motoo kono. Kawandilaa be miŋ fo kaŋ jahannaba la alihaaloo, aniŋ ɲiŋ jahannaba ye moo domo a ka a ke ɲaadii le, aniŋ muŋ ne kuulu ka moolu sii jahannaba. A ko wo naata duŋ a la baake. A naata ka a decide ko a be faliŋ na le. Kantu wo loo dulaa to a be wo motoo kono le, bari a maŋ tara comfortable le. Kantu ate fee niŋ wo motoo boyita wo to, Ala maŋ a tanka la, niŋ ate faata, niŋ a faata a ka taa jahannaba le. A ko wo tumoo a loo dulaa to wo le dunta a la. A naata ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a naata a la wuluulaa musoo kacandi ko ate lafita ka Araabu karaŋo ke, wo le mu ka diinoo karaŋ, a lafita ka faliŋ ne. Wo kuwo naata a wuluulaa musoo kontaani, bari hani saatee kono moolu ka a woo kaari baŋ. Kabiriŋ i ye a je a ye kaaloo sika, janniŋ a ka taa diina karaŋo la, i ye a miira sanjaani kaaloo le ti ko ate labaŋ na a la. A ko wo tumoo a buka a baloo bee mura, bari a ka kaala duŋ, a ka bayi yiriwaariŋo duŋ. Komiŋ ko wo tumoo sunkutuyaa be keriŋ waati miŋ na, a buka maaɲaameŋ ke. Wo tumoo a ka bayi deteriŋolu le duŋ, aniŋ feŋ sutuŋolu. Saayiŋ kabiriŋ a ye wo faliŋ ɲiŋ siloo taa, a naata ka a kata faŋ puru ka duŋ Araabu karammoo to, ka diinoo ɲiŋ karaŋ. A be wo le to a ka taa ɲaameŋ, a la parewo ka faliŋ wo le ɲaama fo a futata ɲiŋ to, a ye nikaaboo ke. Ka i kuŋo bee mura, fo ka i la ɲiŋ ɲaadaa riŋo dammaa le tu, i be i je la daameŋ na. A naata soobeeyaa wo karaŋo le, kewo ye a je jee, miŋ ko a lafita a la, kewo ɲiŋ fanaŋ diinata. Bayiri kewo mu diinamoo ti, a sonta ka futuu kewo ye. Bari kabiriŋ ate be sunkutuyaa la waatoo miŋ na, sunkutuyaa niŋ kambaaniyaa kono, komi niŋ ŋa a fo ali be a fahaamu la, kuu jamaa keta a bulu jee. A naata ke sababoo ti, kabiriŋ a futuuta wo kewo ye, wo kewo maŋ naa tara sunkutuyaa to. Kabiriŋ wo kewo maŋ a tara sunkutuyaa to, kewo ɲiŋ naata ka jikilateyaa a la kuwo to, ka a je komiŋ ko suluu saajii maa le mu a ti. A ye i mura diinoo faanoo la, bari moo kuruŋo le mu a ti. A ye a kata puru ka a la alihaaloo yitandi kewo la, bari kewo maŋ laa a la. Kewo maŋ naa horoma noo, a maŋ naa buuɲaa noo. Hani futuwo miŋ be a niŋ kewo teema, niŋ ate suulata, a buka lafi la a soto la, bari kewo ka a futuu le ko beeyaŋo. Bari a be ɲiŋ alihaaloo miŋ to saayiŋ de, a maŋ tara laariŋ a kee faŋo la ko kewo de fiyaa ɲolu le be a buloo kono. A ye ɲininkaa yaamaroo la. Bari a naata a fo n ye niŋ a diyaata n ye, n si a ke topikoo ti puru ka n baari musoolu karandi a la, aniŋ ka kewolu yaamari. Wo le ye a tinna baari musu wo baari musu, i be alihaaloo miŋ to bii, niŋ i be miŋ kono, i ka wo le je. Saama janfata le, i si faliŋo soto noo le. Aduŋ niŋ i falinta saama, i la kunuŋ, a kanta i deema, Ala maa Ala ye naalu tanka wo la. Ŋa miŋ yaamaroo soto, m be miŋ dii la kewolu la jaŋ, musu miŋ ye a loŋ ko i ye a tara ɲiŋ alihaaloolu to, a la kunuŋ maŋ a tinna i ye a futuu, bii le ye a tinna i ye a futuu. Woto a horomaa le wo bii kaŋ. Ntolu bee, moo wo moo, junube le be i niŋ Ala teema, i be lafiriŋ a ye i sutura miŋ kaŋ, walla i be lafiriŋ Ala ye yanfa i ma miŋ na. Fo kewo mu malaayikoo le ti baŋ? Hani, junube te a la baŋ? A maŋ ke moo junubenteŋ ti. Tumaŋ doo a si ke noo ite kewo ye kuu doo ke, i ka musoo jarabi miŋ kamma, niŋ kewo ka harijee nuŋ, moolu ka harijee wo ɲaato, kee jamaa banta konomaa nuŋ. Wo kewo doolu be musoolu toora kaŋ bii. Kiilaa ko sallallahu alaihi wasallam, niŋ miŋ ye misilimoo la ŋayiboo sutura duniyaa jaŋ, Ala si i sutura alikiyaama. Hadiisoo doo to ko kiilaa ko, niŋ miŋ ye moo la junuboo sutura jaŋ, walla a la baara jawoo ka a sutura a kaŋ duniyaa jaŋ, a be ko le ko niŋ i ye deenaani mereŋo miŋ ye a loŋ ko i ye a baadee, sunkutundiŋ mereŋo baadee, i ye a wulindi. I miira, komi Ala ko niŋ miŋ ye moo kiliŋ niyo tankandi, a be ko le duniyaa bee le niyo tankandi, a maŋ ke misilimoolu dammaa ti. Saayiŋ ite be miŋ ne feel la komiŋ ko hani moolu minnu ye a loŋ i ka ŋaaɲaa komiŋ ko i ye dindiŋo faa i la ŋa tomboŋ, i ye baluwo dii a la. Siko niŋ i ye wo baadee le fo ka pare, ite ye wo wulindi, i ye niyo dii a la. Jikoo miŋ be ite ye alikiyaama. Siko i la futuu musoo. Niŋ lanjuru keta musoo bulu kunuŋ janniŋ a ka futuu, a naata ka nimisa wo la, a ye tuuboo seyi Ala ma, nte be jikiriŋ ɲiŋ baari musoo la ko Ala ye a la tuuboo muta. Niŋ Ala naata a la wo tuuboo muta, wo la wo junuboo miŋ tambita kunuŋ, ite maŋ a sutura noo wo kaŋ, fo ka a yankaŋ kati wo kaŋ a la futuu buŋ kono. Anduŋ ite le ye a je ko i lafita a la sunna niŋ farali. A maŋ ke a la kunuŋ, kabiriŋ i maŋ a la kunuŋ loŋ doroŋ, ite ye a je bii miŋ kono, i suulata a la, i ye a kanu, a la daajikoo ye i ɲaabo, a la misilimeyaa ye i ɲaabo, fo i ye a futuu. A loŋ ko miŋ ye a tinna i ye a futuu, wo le be a to hani bii, kana a fayi. Kana a yankaŋ kati, kana a toora. Bari musoo doolu be jee faŋ, hani ɲiŋ taa maŋ ke wo siifaa ti. Wolu ye diŋolu soto banta le, futuwo banta le, bari i naata beŋ kee kendoolu fee, i ye i futuu, i ye i horoma, i ye i buuɲaa, i ye i sutura kaŋ. Soko ite taa miŋ maŋ diŋ soto banta. A naata ka tuubi, a ye i paree ko misilime musoolu ka i paree ɲaameŋ. Bari a jarita a ye, a ye muru ka taa a la diinoo karaŋ ka a loŋ. I ye a je wo le kono, i ye a futuu. Ite ɲanta wo musoo horoma la le, a maŋ timma. Niŋ i diyaata a ye a kutu faa nuŋ, dindiŋyaa, aniŋ dindiŋyaa fanaŋ, sondomoo maŋ naa so, bari kabiriŋ Ala pareeta a kanda la, i maŋ a je Ala ye siloo yitandi a la kawandoo to, a ye miŋ lamoyi, moo maŋ a fo a ye de, moo maŋ a bula a lamoyoo la, a ye a lamoyi, a benta a fee le motoo kono. Tumandoo ite miŋ ye a loŋ ko wo musu siifaa be i bulu, i ka a jihadi kaatu a la kunuŋ tiɲaaroo miŋ keta a bulu. Tumandoo wo musoo le sutiyaata ite la, wo le sutiyaata Ala la ite ti bii temboo to. Tumandoo. Woto, niŋ miŋ benta a musu siifaa fee, i te a horoma noo la, i ye a buuɲaa, i te a sutura noo la wo kaŋ, yamfa a ye. Kee doo se a ɲiniŋ miŋ be a futuu la, a ye a horoma, a buuɲaa. Bari musu jamaa be jee bii, i futuuta. Ala maŋ a tu la ɲee, niŋ i la sunkutuyaa maŋ futuu. Bari kewolu maŋ i jihadi. Bari moolu ye musoolu futuu le, minnu futuuta i la futuwolu banta. Moolu ye musoolu futuu le, minnu ye a loŋ ko doolu be jee faŋ, niŋ i taata doolu la taarikoo to, i ye musoolu bondi cakayaa le to, i ye i futuu, i ye i horoma, i ye i buuɲaa. Wolu doolu minnu ye wo ke, i maŋ ke misilime ti faŋ, soko ite misilimoo. I ye misilime musoo je, i ye a soto, i ye a tara wo alihaaloo to. Ite, a maŋ ke ite ye a bondi alihaaloo ɲiŋ, bari a bota a faŋ ye alihaaloo ɲiŋ kono. A tuubita Ala ma, bari fo niŋ i ye a je bii, ite miŋ maŋ a la kunuŋ loŋ, i ɲaa ka bo a la diinoo fee, fo ka hame ka a ke musoo ti. Hakiloo tu wo musoo to de. Tumandoo Ala yamfata a la junuboo la le. Bari ite be miŋ ke kaŋ, i be a toora kaŋ, ite be i faŋ junube kafoo le la. I maŋ ke Ala ti miŋ ka junuboolu yamfa, anduŋ ite maŋ ke junubentaa ti. Alamaa Ala ye n so fahaamoo ɲaa ɲiŋ maa la. Ɲiŋ baariŋ musoo aniŋ minnu be ɲiŋ alihaaloo kono, Alamaa Ala ye n niŋ i maakoyi, Ala ye i so kewolu la minnu be fahaamu ɲaa ɲiŋ maa soto la, i be i muta la kuu, i be i horoma la, i be i buuɲaa la. Joomaa Ala, Maariyo la hinoo, a la bambaŋ ka wuli ka sabari ka duwaa.